na sani mungka oji teprma fungai mani yakalo bui hasten jota tibra salu korok bahai kita kan bathal sa kabih song biang obo hairo ko ka sele jok tabu koi pati mung tamo saikna de teruk teruk nang je saiman man ang sami ya bono bui chigalai suki kla ang tamang khani pas oi phakyan yang boso kusu bai thuja kai anu ko pokorburi rikha ojaga o sorba pokorburi rikha ngang fit kla khangka ulo tamang khang semali ya ngai mane nang o bona phane rano boni makhang ro kichapan sini narak mali ada max thubjak mangna bo taimo time tu mang semali ya time tang hang leng sijaman tinta dos takon tu busan tam kha na am sugon ta nang ki mane khana nang ki advance de lengi tong borok mana an bui khang fitting tha haima log login no pula non de bogra te ja ini bonus bui pa gere kha bono engka pro nang chiri khokli ada ang bos aman tam khan bos aman an bo han bui kha oh nang mumuk ti lai ja tuja man ajara wong ka ba changsidra tanai rok na sairong bukha erpura ya bolo nang sijaka no bukha ta nang kun fan chaima rokliya engka agi rokono rok hoijang nei oba hai kok banglai murok tore tong wasipan kerida engkai tei engko kubun paran borok bai na sairok wala jak rok tore tong to wala yak to keri tang ke boswa rok hen ka bui be kisa engko asuk to kok tangya ini nanti kok tangga baru beta se hanya kisah borok hanya tabo samanya acha je borok he bahai no hab kana sekang da hab jak na do da phi ompolang samia botang ka khiu tongbo apa je jeng ke ko letin ma su tongbo ongni theken no ga pro ko ta hab ka mo mutri changjak saimaliya pen bo so pung tong ka ba kung aw saimale tangbo tabuk to ba hai para kamiam serogo daka chiko agar maron nukliya gabuno o sabung sitra tangai ro abuno tabuk ane sok saimana musung ta ke benero kok bang la jaro re to na tabuk to chung kabang man ko mano bo basai bas bihik basana khibelai chelang thon kubun bre be kok saw bihik tung kubun chala be kok saw o ba hai ro nang nuk motor de tong ri o ba hai le ko borok kharisi kajik lai tam niam ti wala gen wala nin mobile tong na an mobile display ko thangja bai bini botong na mobile tong kening mobile tong bin sinno bin bu serang no da ka a mobile dok tak boja kawo na be kha sa na be kha ngo police processor na khana ganang pati muno mane nang tabuk tamo boba hai bisan nai na sairong le jaba ka boi bothar klang mani yabulo mo na yun che manjang ron khung je banyai robo acha oma hai kuno nang ka borok no kon sonde ha khajang borok to tong sonde hang samna khani guri sonde borok le da